what the hairdresser said. She said, Sam, I can't drink what's happening. God knows I can drink her head. I told her no. Ever hair ain't no longer. Je nič. Gremo v deželo kralja Matjaža, Jamnica, Koroška, Ekopark, Koroš. K Dixiju se 2 dni furat spet z biciklom. To je to. Malo se gremo furat, a ne? Evo, smo prišli. Zgleda hudo. I don't know. Gremo v Gmajno, med korenine. Kje ta tvoja baby proga zdaj? Tlele gremo, tle malo dol, pa še malo dol, pa tle po baby progi, kakor prav Jernej. Ja, en šel po črni ti da, pa po roza z rumenem pikom. Ever hair ain't no longer, man. Yeah, you know she ain't no good for nothing but trouble, you know that? Dads keep you burning, that's all the time. Woo! Ega norca. Yeah, you know, I got on good side of my woman, told her, darling. Lepa mor spustit. I said, come on and go have some fun. Lepo rutljavo malo. You know, I want to make a swing out with a rat tail to my head like one from a boy and going. I just don't want no woman. Evo, takole se imamo. Ain't no longer. Odlično se imamo. Odlično se imamo. Opa. Bravo, na zdrave. Whoa, you know she ain't no good for nothing. Ne, bilo je zakon, drugač, res. Ej, super, to se splača, a ne? Bomo še pa novili. Pa še bomo prišli. Res je dober. Res je bil dober. V korenicah. Ček, pa lisičke.